Чирлекенсем патне вӑхӑтлӑ ҫитсе пулӑшу кӳрессипе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта тӑрать. Ҫакна техника ҫителӗклӗ тата юсавлӑ пулни те витӗм кӳрет. Ҫӗнӗ транспорта республикӑра кӑҫал тата та туянма палӑртаҫҫӗ. Ҫакна валли хыснара 40 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Паян республикӑра 100 бригада халӑха кунӗн-ҫӗрӗн васкавлӑ пулӑшу парать. Ҫынсене сиплеме 190 транспорт ҫӳрет. Юлашки 3 ҫулта васкавлӑ пулӑшу паракан автотранспорта Чӑваш Енре палӑрмаллах ҫӗнетрӗҫ. Ҫакӑ инкек пулнӑ вырӑна частарах ҫитме май парать. 4 ҫул каялла шур халатлисем чирлекен патне вӑтамран 13 минутран ҫитнӗ пулсан, хальхи кӑтарту 11 минутпа танлашать. Пулӑшу кӳрекенсем вуншар ҫул кивелнӗ машинӑпа ҫӳрени хыҫра юлнине палӑртаҫҫӗ. 2006 ҫултанпала эпир дефицит сӑмаха манса карӑмӑр. 2006 ҫултанпа эпир лайӑх автотранспорт, медикаментсем, тӑхӑнмалли япаласене веҫех илетпӗр. Ҫӗнӗ йышши реанимобильсем аслисемшӗн ҫеҫ мар, пепкесемшӗн те меллӗ. Пӗтӗм ҫӗнӗ оборудование вӑл ку машина та ӗҫлеет, вертолетпа та, самолетпа та пӗтӗм ҫав модуль пек куҫарса питӗ йывӑр ҫынсене, пӗчӗк пепкесене те даже тутарма май пулать пирӗн. Васкавлӑ пулӑшу машинисен паркне ҫӗнетессипе республика ертӳлӗхӗ кӑҫал та ҫине тӑрса ӗҫлеме палӑртать. Хальхинче 53 васкавлӑ пулӑшу машини туянма 40 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Рифат Фаткуллин, Валерий Ризиков.